Muaj sij hawm kuv coj peb los mus kawm kho tsheb nyob rau hauv peb lub hoo hias kho tsheb no na yom. Cov no yog cav hoob nraij, cav tsheb kuj lus keem tej no na, sib tw kho pawg lug no xwb. Cov tsheb no muab hle pov pawg lug no na yom, cov coj tuaj kho los kuj coj tuaj thiab. Hoob nraij lus keem tsheb, cov txhua yam cov tsheb me zog li lub nraij los ces yeej kho tau tag nrho na nyob rau no na, nyob no chaw kho. Cov tim no yog xuaj lub xuj tej thiab cov no yog vaus tej, thooj vaus tej na. No yog chaw kawm fais tsheb, thiab pem no yog pab hle tsheb hle cav nyob rau hnub no. Tus no tus xeem na. Tsheb ntau thiab. Ntau ntau pawg lug xwb, tsis tseem tiag ces yeej kho tsis tau, hle tau kho tsis tau. Peb hle ces hle li cas tau. Lub no thiab yom, no yog hauv lub cav xwb na, lub nrab cav xwb. Thaij video ntag ho. Cov ntsia me ntau tas tas lawm, cov ntsia no. Lub cav no lawv hle heev, hle mus hle los ces twb tsis tshua lo lij heev na yom, ces cav tshiab tshiab mas muaj lij ntau na, los yuav lo lij raws li. Saib na, no yog cav tsheb loj xws li Hyundai los rau Vigo cov tsheb me zog na. Hauv no muaj chaw kawm tsheb cav thiab si, kawm tsheb cav tsheb loj xaiv tshuab. Los yog tias xoom xawm tej no thiab si muaj chaw kawm thiab si nyob rau hauv peb hoo hias. Hauv no yog Nas Xiub nyob rau hauv Vias Thias na, los yog Vias Cas na. Tus no nws kho ib lub thiab yom, lub no yog cav Hyundai na, ib lub txawv ib lub, ib lub txawv ib lub. Cov no cov xeem, cov xib hwb muab xeem, cov no kheej cam qub uas lawv muab hle tau es tsis zoo muab tso tej no thiab cov muab hle kawm mus mus los xwb. Tsheb ces nres pawg lug li no ntag na, cov kho tsheb cav los kho npov, kho tsheb loj los kho npov na. Lub no yog lub uas lawv kho kom nrov yuav siv na yom, lub lawv dawb dawb ntawd yom. Txoj no yog txoj xaub na, txoj xaub uas nqa lub cav thaum lub sij hawm yus dhos, yus muab cov tsheb, yus muab lub tsheb hle tag, yus muab lub cav nqa los yus nqa tsis tau na yom, ces tau xuas lub no rub nqa lub cav pab yus fwj lub cav los rau sab nraum no na. Cov no ces tsheb qub lawm xwb. No yog lub cav kiag na, lub cav uas yog tsuas muaj cav no nrov thiaj li na, lub cav no muaj ntau yam na. Yuav tsum kawm thiaj paub na, tsis kawm mas tsis paub li na, hle tag tsis paub dhos na, hle xwb ces koj hle li cas los tau na. Hauv no ces muaj thooj vaus lawm na yom, thooj vaus nyob rau hauv no. Thiab hle los rau hauv no ces kheej no kheej nab mas tus uas nws ntsuas roj na yom, nws ntsuas roj, tus ntsuas roj, tus ntsuas roj lij na tus no. Yom, kuj tsis yooj yim thiab na, yog yus keej no kuj tsis nyuaj thiab. Rov qab saib los mus hle tus no los seb yom. Yeej li ko, yeej li ko. Loj mas tas zog loj, tsis yog ces txiv tsov txej nraum muab niam nkauj ntxawm kev mus. Qhov na, thaiv tas hle mus li. Thaum ntxov ntawd dim na, hnub no kuv laj laj kov ib yam tias los los tes ne, kuv kov kev ces kuv xav tias twb tsis los. Ntawd lej heev heev tib. twb yog tsis loj kiag li xwb. Lawv hle lawv hlub peb, cov tau hle los peb thiaj li paub hle na. Cov los mus kawm lawv thiaj li paub hle, ces yog los mus ua los thiaj paub ua na. Cas es tsis paub li, noj mov qhov twg a? Muab tus no khuam qhov no ces rho rau ntaus tus no ces tawm. Kuv xav ntaus kawg, kuv tsis hlub. Hlau ces tsis hlub li xwb. Tau koj tsis tawm. Hle li cas tsuas hle tau tawm no. Yog dam yuav tub tshiab. Ntswj li koj mas ok. Nws muaj qhov chaw khuam koj ne yom. Kuv lug los tso. Thaum nej pom paub yog no. Muaj qhov chaw thais na, muaj qhov chaw thais na, muaj qhov chaw thais na khuam ces ntaus tsis tawm, mam ntswj mam tig kom nws xoob los mus thiaj li tawm. Kuv ces hle txog no, kuv laj dhau no kuv tsis hle xwb. Thaum los koj tsis ua lub pem hab. Koj nws tsis ua lub pem hab. Hle kom tag thiab, hle kom tag lawm hnub yus hle los thiaj paub dhov xwb. Ib co ntsia, ntsia loj ntsia me. Tus no kav lej na, kav lej na. Kav lej ntawm lub cav na, ntawm lub no na. Tso yuav li yom. Cov no yeej muaj npij na, muaj npij thiaj tig tau. Ces koj hle lub lov. Tus kav muaj ob lub npij loj loj nyob rau ob sab, thiab muaj cov kiaus hauv. Muaj ob lub npij loj nyob rau ob sab. Lub ko hle raws seem thiab, tsis raws seem tsis lam laib. Lub no tab sis tsis paub dhau, dhau tsis laib na. Tsa kiag saud. Lub no. No yog tus xeem, xeem lub cav. Tub tawm li. Tag nrho du lug. Koj tuaj mus na. Saib hle lub no. Lub lov no xyov yog muab rau twg. Koj lwm, yog hnub muaj yog tus lov no. Lwm puas muaj lwm? Muaj, tsis muaj thiaj li paub dhau na, thaum dhau na. Hle hle cas los tau na. Kuv nco tias muaj hnub dhau muaj, muaj, muaj. Saib pej xeem ua qab wb. Koj tej qhuas koj phab no. Hau, koj qhuas. Ntau kawg, npaum nkaus li no xwb tab sis mas tsis txawj dhau tsis laib li. Tam sim no kuv los hle lub no na yom, kuv los hle lub cav no na, no yog lub cav uas muaj vaus thiab muaj lub xuj tej no na. Lub no yog xuj na, lub xuj tsheb noj kav xuaj na lub no. Lub no yog vaus na, vaus na. Los saib na, kheej ces npaum nkaus li no ntag na. Lawv muab hle heev ib txhia kheej twb pawv tas na, ib co ntsia pawv tas lawm tshuav dog dig yus hle yus paub tias yog hauv cav no xwb na. Ho lub no yog lub cav uas Exxon na, cav tsheb Exxon na, tsheb loj Exxon. Cav tsheb loj Exxon nws txawv zog cov uas noj kav xuas no na. Cov kav xuas no lub cav txawv zog na. Zoo no xwb tab sis yog yus tsis cwj no tsis laib thiab na yom, yuav tau cwj thiab yuav tau maj mam kawm mus thiab thiaj li nkag siab thiaj laib na. Tsam no tav su lawm yom ces cia peb los sib ntsib li no yom, es peb mam ho sib ntsib rau daim ob tom ntej no. Peb yuav mam los mus kawm txog hauv laj npoos cav los mus kawm rau fais npej tej no, kawm txog laj npoos fais thiab. Peb mam sib coj los mus kawm rau yav tom ntej no tseem muaj ntau rau peb sawv daws tau saib na. Hnub no ces peb sib ntsib li no xwb, nyob zoo nej sawv daws na.